Күндү ыалдьыттар, бука барыгытын Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн Историческай парк аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бары хахылыы өйдүүбүт дии? Хахылыы очо ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Ильмень үрдүнэн туруйалар Уонна да атын биһи хаха дьоно хаха сирэ уонна атын даҕаны хаха сириттэн салгыы көрөөччүлэр билэр киинэлэрин режиссердара, сценарист, искусство деятеля Никита Никитич Аржаков. Бүгүн буоллаҕына Бүгүн биһи киинэ туһунан кэпсэтиэхпит. Ильмень үрдүнэн туруйалар. Тоойохуна бу киинэ бээтин кэмигэр, оны билигин даҕаны наһаа дьон наһаа көрөр уонна сэҥээрэр киинэтэ. Оттон тус бэйэм көрөрбөр наһаа ыарахан этэ. Тоойохуна саха историятыгар биир хааннаах трагическай сирэй буолар буоллаҕа дии. Ол курдук 1904 сыллаахха олунньу 105 күнүгэр Ильмень көлгэ биһи уолаттарбыт 597 уол онно били Полярная звезда хотугу хулус диэн операция чэрчитинэн Ильмень күөлү уҥуордааннар хас да дэриэбинэни ыланнар бу Старый Руса барар суолу быһыахтаахтар эбит. Ол курдук ити хаҕана улахан операция хаҕаламмыта. Ол операция биир хүрүн ыала Ленинградскай облаһы босхолооһун диэн этэ немецтэртэн уонна төһө кыалларынан Ленинграды деблокациялааһыҥҥа кимэн киирии этэ. Оккунан баран Хомойуох иһин, бу операция улаханнык табыллыбатаҕа. Ол курдук биһиги армиябыт элбэх киһини сүтэрбитэ, отуттан тахса тыһыынча киһини сүтэрбитэ, ол курдук уонтан тахса тыһыынча киһи төннүбэт сүтүктэр диэн безвозвратные потери диэн ааттыыллар. Биһи уолаттарбыт сорох даанайдарынан 205 киһи, сорох даанайдарынан баша 300 киһи өлбүтэ диэн этэллэр. Ол Ильмень күөл дээҕэ кыргыһыыга. Онтон история биллэринэн кимэн киирии түүн хаҕаламмыт эбит. Түүн олунньу 22 күнүгэр киэһэ 11 чаастан ити железная вышка диэн иһиттэн отучча километр хоҥнубуттар, онно отучча километры туорааннар, хайыһардаах дьоннор Ильмень көл хоҕуруу биэрэгэр тиийиэхтээхтэр эбит. Уонна онно сытар түөрт дэриэбинэни ылыахтаахтар эбит. Хэрилээн уонна ити шоссейный суолу быһыахтаахтар эбит. Хомойуох иһин бу бу он тохсус хайыһар бригадатын бастакы уонна үһүс туох батальоннара халлаан сырдаабытын кэннэ тиийэн хаалбыттар. Ол иһин немецтэргэ немецтэр ону көрөннөр пулеметунан, минометунан, пушканан ытыалаан уонна эбиитин сөмөлүөттэр кэлэннэр, отучча сөмөлүөт, бомбардировщик, истребитель кэлэннэр бу мууска сылдьар килэгир мууска туох да суох киһи хаһар сирэ суох сиригэр бомбалааннар просто олох ынырык били ветераннар ахтыыларынан улахан туох бойня буолбут сөп тоойдоххуна биһи сэриилэрбит хомойуох иһин авиационнай поддержкалара суох эбит. Ол курдук туох даҕаны безнаказанно кэлэн бомбалаабыттар немецтэр. ПВО да суох эбит. Уонна туохтара ботуруоннара бүтэн киирэн барбыт. Дьигинэ хайдаара ордук техническэй өттүнэн буоллаҕына үчүгэй оснащениелаахтара эбитэ буоллар холобура десант ити тугунан авиа хайыһардарынан оннук авиасани диэн баар этэ Советская армия ол хаҕана түргэнник быраҕыллыбыттара буоллар авиационная поддержка баара буоллар баҕар атын соҕустук барыа этэ гынан баран хомойуох иһин оннук суох буолан ити сэриигэ биһиги сэриилэрбит элбэх сүтүктэммиттэрэ ол курдук. 19-тааҕы хайыһар бригадатын бригадаҕа бригадаҕа 3000 киһи киирэр. Үс батальон, батальон аайы тыһыынча киһи диэн этэллэр, эбэтэр 500 киһи. 597 саха уола баар эбит, ол иһин саха, саха бригадата диэн атыылар эбит. Саха батальона. Тыһыынча 700-тэн тахса нуучча уола баар эбит, 597 саха уола, сүүсчэкэ татаар уола, украинецтар да бааллар эбит. Интернациональный. Окунан баран именно саха өттүнэн биллэр. Биир өттүнэн буоллаҕына Дмитрий Дмитриевич Петров диэн биһиги саха историга ити проблеманы алтонус сылларга ити кыргыһыыны алтонус сылларга үчүгэйдик чинчийэн чинчийбитин түмүгэр ити кыргыһыы киэҥник биллибитэ. Сергей Васильев Борогонскай биһиги классик суруйааччыбыт Улуу Ильмень диэн баллада суруйбута. Ону таһынан онно монумент туппуттара Ильмень күөл таһыгар. Онтон 2000 сыллаахха ол уолаттарбыт көмүллүбүт братскай могилаларыгар улахан маннык монумент туппуттара ураһа курдук. Олохтоохтор ахталларынан немецтэр хассыҥын күнүгэр, кыргыһыы буолбутун хассыҥын күнүгэр муус барыта өлүк буоллаҕа дии. Олохтоохтору үүрэн киллэрэннэр ол өлбүт байыастары көмнөрбүттэр. Ол көмнүллүбүт сирдэригэр ол ураһа памятник турбут. Отон бу киинэ Ильмень үрдүгэр туруйалар киинэ Ойуунскай аатынан госпремия ылбыта. Артыыстара наһаа үчүгэйдэр. Ол курдук ити Львов Федот биһи бары сөбүлүүр артыыспыт. Эдэр көлүөнэ театрын артыыһа наһаа үчүгэйдик итэҕэтиилээхтик бу оруолу оонньообута. Онтон бу Никита Никитичка ыйытыы биэриэхпин баарабыт. Бастаан бу кэпсэтиибит хаалантыыр. Ол курдук Бу саха сэриилэспит сирэ элбэх фроҥҥа. Холобура, ити Ржевка сүтүкпүт эмиэ элбэх баҕайы. 400-тэн тахса киһи диэн этэллэр. Сталинград кыргыһыытыгар 900-тэн тахса киһи саха өлбүт диэн этэллэр. Онтон Ильмин көлгө этэ эппитин курдук, ото сүтүгү тэҥниир, ото хайдах эрэ буолуо гынан баран хайдах баарына этэбин буоллаа дии. Үс сүүсчэкэ киһи быһыылаах диэн этэл хабаалааһын бар. Аны бу Ильмин көл буоллаҕына туһунан киинэн оҥорооһун тоҕо именно бу Ильмин көлү эн таарыйарга санаммыккыный ити кыргыһыыны уонна ол идиэйэхэ үөскээбитэ эйиэхэ бу именно Ильмин көл кыргыһыытын көрдөрөн киин оҥорорго. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Оттон бастатан туран оччолорго Кыайыы 65 сылыгар анаан бу Вячеслав Анатольевич Штыров уурааҕынан, сакааһынан уһуллубута бу киинэ. Онно үрдээх элбэх сыратын ууран туран бу Егор Петрович Неймохов сценарий суруйбута. Уонна оччотооҕу кэмҥэ ол хаччы кэлэригэр бу киинэ уһулларыгар эмиэ элбэх кэккэ үлэлэр барбыттара. Оччолорго Сахафильм дириэктэринэн Степан Сивцев Доллу эмиэ сүрдээх элбэх үлэни ыыппыта. Ол иһин бу 2004 сыллаахха хаалааммыт биһи биир сыл устаммыт 2005 сылга ыам ыйын 9 күнүгэр бу киинэ уһуллан бүппүтэ. Оттон оччолорго оператор Иннокентий Аммосов этэ, художник Петр Бояркин артыыстары ити ити этитилээтин. Оннуттан бу киинэ кэлин Россияҕа культура каналга аан бастакынан саха киинэлэртэн бастакынан культура каналга көстүбүтэ. Уонна элбэх сиргэ, элбэх республиката сөттүгэр элбэх көрөөччү көстүбүтэ. Ол курдук холобура би Ильмин күөлгэ бара сылдьыбыппыт. Онно Көрдөрбүппүт бу киинэни. Вот. Он ол иһин буоллаҕына оттон иммин Старай Руссаҕа биллэн турар сахалы саха ити уолаттарын өйдүүллэр, умнубаттар. Вот, ытыгылыыллар. Оттон бу киинэ сүрүн героинята Ньургуяна Михайлова диэн Ньурба кыыһа студенныыр дьон уһуллубут бу киинэҕэ. Бу кини киинэҕэ сүрүн герой кэргэнин оонньуур. Тэбээтиттэн мин интервьюлаһа дьиутум, хаһан эрэ Ньурба улууһун культура төрүлүү дьон. Ол курдук кини били аһаа хэмэй киһи бэйэтэ Бу ордук уруу били сыанатыгар уонна били кэргэниилэр эдэр кэргэниилэр бастакы маннык кадровай съемкалары онно наһаа кыбыстыбытым диэн кэпсээбит эдэр оҕоллоо дии ол буоллаҕына уонна ити артыыстара ити ити съемка барыта ханна буолбутай киинэ съемкалара натуржун съемкалара ити олох наһаа табыллыбыт баҕайы хартыыналар көстөллөр. Онтон сүрүннээн бу Хаҥалас улууһугар устубуппут. Хотуну барытын ити эбэҕэ киирэн устубуппут. Онно оччолорго кып-кырахаччы ону элбэх баай курдук ирдииллэрэ наһаа элбэх этэ. Бары оһо үс мөлүйүөнтэн ол нолуоктаан хайаан олох оччолорго оччотооҕу дьон-сэргэ түмсүүлээх буолан нэһилиэктэр, норуот, олохтоохтор үрдээн көмөлөһөннөр бу киинэ күн сирин көрбүтэ. Уонна оттон сорох өттүн сорох эпизодтары Мэҥэ Хаҥаласка устубуппут. Так, уонна дьон инник. Оттон билигин күндү истээччилэргэ ыйытыылаах буоллаххытына биргитер көрдөһөбүн. Ол курдук бу бу сана бу киинэни көрбүттэр бар булуохтааххыт залга. Туох эрэ ыйытыылар, интэриэһинэй моменнар бар булуохтарына. Чэ мин бэйэм көрөрбүнэн Никита Иннокентьевич, бу киинэҕэ эн көһөрүү тематын көрдөрбүккүн дии, Чурапчы көһөрүүтүн. Ол курдук Чурапчы көһөрүүтэ диэн буолбута Хэриэхаҕана Чурапчы колхозтаахтарын төрдүнчү колхоһу 4000 кэриҥэ киһини Хахаһын үс улууһугар көһөрбүттэрэ Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ уонна Булуҥ улууһугар. Онно ити хомойуох иһин бу колхозтаахтартан уонна барбыт дьоннортон аҥардарын кэриэтэ ыарыылартан өлбүттэрэ. Ол ити эмиэ биһиги Хэдии хаҕана страницабыт биир ыар страницата буолар. Вот, онон буолла туох ыйытыы бар, баһаалыста ыйытыҥ. Микрофон бар. Киинэ бу киинэ буоллаҕына бу билиҥҥи саха киинэтэ аар-саарга аатырбытыгар бу Никита Аржаков улахан өҥөлөөх кини ити билиҥҥи эдэр режиссердарга аҕаларын кэриэтэ буолара буолара сыыспатым буолан кирдэхпинэ уоннаттан бу Ильмеҥҥэ оруобуна бүгүн кыргыһыы буолбута аҕуон сыла туолла. Ити Ильмеҥҥэ аҕуон сыл ынарааттыгар бу Хака сириттэн олунньу 15 күнүгэр кэлбиттэр. Эдэр баайа 18-таах 19-таах уолаттар барахсаттар кэмигэр киминэр кытта охсуспатах тоҕолор буоллахта тем киһини көрдөөх. Биир нэдиэлэ буолаат сүүрбэккэ сыһылаҕа уоттаах харига бараллар. Аны туран буоллаҕына 22-стэн 23 түүн кинилэр бу түөт көстөөх күөлү ханьыһарынан туораан бараннар уҥуор немецтэргэ кытта хэрилэһиэхтээхтэр. Аны кинилэри кытары «Мертвая голова» диэн эсэсовскай дивизия киирсибит боҕолорго. Оны боллаҕына дьигинэн кинилэр ол ханьыһарынан һэн туоруохтар эбит, ону ханьыһалар мэһэйдии сылдьар эбит. Тоҕо гын хаар суох, килэгир муус. Оны буоллаҕына ханьыһаргын төрүт устубаккыт диэн кытаанах бирикээс кэлбит. Ол иһин буоллаҕына кинилэр тиийэхтэр уже сырдаан хаалбыт, ону үөһэ эмпэрэттэн немецтэр артиллериянан пулеметын тэлбит ылаабыттар, уонна буоллаҕына туох авиация кэлэн үнтү буомбалаан испит. Онно ити үһүс, 19, 25, 43 бригадалар хэрэлэспиттэр. 19 бригада 1712 нуучча уонна 597 сахалар бааллар эбит. Оны итиннэ итинник курдук саха биир сиргэ сүүһүнэн киһи өлбүтэ история суох. Улахан трагедия буолар биһиэхэ. Оны урут улаханнык бэлиэтии сатаабаттар этэ, ити кыайыы буолбатах кыайтарыы диэн. Оны буоллаҕына немецтэр буоллаҕына туохха наһаа үчүгэй сиргэ итиннэ өлбүт халлааттарыгар улахан памятник туппуттара. Мемориальный комплекс. Аны буоллаҕына бу Россия Хаамай үчүгэй сиригэр Успение Святая Богородица диэн храм аттыгар үчүгэй баҕайы хатыҥ чараҥҥа ол храмы буоллаҕына былыр ким Петр Первый кэргэнэ императрица Екатерина Первая туттарбыт эбит. Ол кини буолана Новгородскай республиканы Московское княжество кыайбатын чиэһигэр. Онно ол немецтэр памятник туохтан аһа үчүгэй гына оҥорбуттара. Онтон биһи дьоммут эрийдаахтар памятниктара гипсовый этэ. Ол гипсэ то мөлтөҕүн иһин көрөн баран аны Вопрос. Режиссерга ханнык вопростаахыный? Онон бу Михаил Ефимович туттаран, ол Егор Петрович этэн туттаран улахан памятник турбута. Онтон ол туох саха саллааттар үрдээх хорсуннук хэрэлэспиттэрин он Старорусский район билэллэр. Хылаайы 23 сыла кинилэри бэлиэтииллэр, синердэ десант оҥороллор. Уонна бу колор Ильмен туһунан эттэххэ, бу Россия сүрэҕэ. Ильмен көлгө били кеми Садко диэн былинаны өйдүргүп буолуо. Ол Садко былина биэрэккэ олорон гусляҕа оонньуур. Онно Черномор таххары ыраахтааҕы. Ити барыта Ильмеҥҥэ онно буолбута. Чэ итинник курдук аха. Бу күндү ыалдьыттар бу биһи выступайдаата биһиэхэ Мария Немухова ди. Бу биһиги хуруйааччыбыт Егор Неймохов кэргэнэ Мария Неймохова. Егор Неймохов буоллаҕына бу киинэ сценариһа, сценарийын суруйбута. Уоннатан биллэр суруйааччыбыт холобура наһаа үчүгэй айымньылаах дии хапсыһыы диэн ким аахпыта билэргит буолуо. Саха спортсменнарын туһунан. Осанан наһаа табыллыбыт сценарий хэп. Тоҕо бу сценарийга героизм көстөр. Киһи тыыннаах хаалан баран саһан хаалбакка, барбакка, дьонноругар барбакка дэриэбинэ олохтоохторун көмүскээри, көмүскээн бу хоҕус соҕотох хэриилэһэрди. Бу киһи тугун героизмын көрдөрөр. Онон буоллаҕына отооннук герой героическайдык геройдуу хэриилэһэр буоланнар кыайдахтара дии. Туох ыйытыы баарый өссө туох этии баарый баһаалыста. Үтүө күнүнэн мин биир боппуруоһу биэриэхпин баҕарабын ити режиссерга. Бу киинэ оҥоһулларыгар биир эмит тыыннаах кэлбит киһиттэн туох эмэ интервью ылан кэпсэппиккит баар дуо диэн ыйытааргын. Мин төрөппүт аҕам Будикин Василий Михайлович ол эриигэ сылдьан кэлбитэ. Именно 19 бригадаҕа. Тыыннаах кэлбитэ. Ол кэнниттэн мин эрии кэнниттэн төрөөбүт киһимин турабын. Элбэх элбэх ветераннары кытта оччолорго кэпсэппиппит. Үрдээх улахан чинчийии үлэтэ барбыта. Онно бу оттон уусуран киинэ ол иһин буоллаҕына ол ветераннары биһин кыайан бу киинэҕэ киллэрбэтэхпит. Здравствуйте. Мин Федоров Айсан диэммин, исторический факультет политология кафедратын студеныбын. Мин биир ыйытылаахпын. Билэргэ курдук, иһэппиккэ курдук, икки началта ыһылаахха Вячеслав Штыров закаһынан бу кино уһуллубута, е. Билигин бу хассын уже биир сыл буолар СВО хаҕылмыта. Ол иһин Министерство культуры туһуттан госзаказтар бааллар до маннык кино уһуллар эсе в будущем последний, ну, 2-3 сыл иннигэр курдук, например, бу хаха геройдарын туһунан. Потому что билигин алдьархай актуальный буолан таххар вопростар. Онно ини киинэ билигин будущем бар боло доһох деген. Ону иһиттэн билих барым. Махтал. Оттон уопсайынан бу маннык киинэлэргэ билигин культура министерствота оттон 23 мөлүйүөнү сыл аайы көрөр кыра-кыра киинэлэргэ дөлбө бытарытан кэбиһэр. Ону үстүү, түөртүү мөлүйүөҥҥэ биллэн турар билиҥҥи хаччы үйэтигэр ыччаттар оччо бачча дириҥ киэҥ куоҥ өйдөбүллээх киинэн усталларыгар ыарахан. Оттон кэнэҕэски биллэн турар туора бу биһиги саха омукпутугар суолталаах биһиги дьылҕабытыгар улахан сабыдыалы оҥорбут түбэлтэлэри мин санаабар итинник государство бэйэтэ сакаастаан анаан-минээн уһултарыан сөп этэ. Вот уоннаттан оччолорго оннук практика баар этэ. Бу бу киинэ кэнниттэн холобура Саха снайпера диэн киинэ эмиэ заказтаабыттара. Ол иһин итинник мунньуллан билигин бу история буола сырыттаҕа дии. Ол иһин оттон мин ол бүтүн министерство аатыттан туох да диэн этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран ити мин эйиэхэ махтанабын. Ити эдэр киһиэхэ ити үрдээх үчүгэй улахан боппуруоһу көтөхтүн уонна ото төһө кыалларынан мин тиэрдэ сатыаҕым. Махтал. Мин аҕыйах тыл этиэм этэ манна. Бу Никитаҕа Дыгын Дархан киинэни устарыгар бэйэм хоруйбут киинэбин бэлэхтээбитим. Былыргы быдьаһыктаах дьылларгар Саха Боотура сэбиэ билгэлэ диэн ол кинигэ тугунан туһанан оттон сэбис-сэбиргэлэ түөр туһаммыттара. Онон буллаҕына бу билигин Никита ити Манчаарын эмиэ устар баҕарар диэни истибитим. Эп ол иһин буолла бу былырыын суруйбут Манчаары мөккүөрдэрэ диэн кинигэбин бэлэх уунабын. Уонна кини оттон бу саха ыччатын бу билиҥҥи патриотическай уонна оттон сахалыы өйгө-санааҕа угуйар киинэлэри, үчүгэй киинэлэри айан таһаардын диибин. Бу үксүлэрэ эдэр ыччат иин бары туох истибиттэринэн Манчаарыны оросбуонньук иин курдук саныыллар. Дьигинэн Манчаары оросбуонньук да туох да буолбата. Хуут да хокуонна кини хайаабатаҕа. Кини дууһата ырыаһыт, олоҥхоһут, тойуксут. Оннук киһи хайдах арызбыанньык буолуон сөбүй? Кини баттаммыты, атаҕастаммыты көмүскүүр киһи этэ. Оннук киинэн ити туурактар ким күөр агылыы диэн киһини киин оҥорбуттара ол онтон өссө ордук киинэни оҥордун диэн бу киинэни бэлэхтиир. Сөп уонна оттон бүгүҥҥү биһи мустубут киини көрөөһүн диэн биир сүрүн сыала ол курдук киинэ кэнтэн ким хаалан кэпсиэн баҕарар баһаалыста уонна баһаалыста ким отзыв суруйуон баҕарар суруйаарыҥ тоойуоххына биһиги оннук ону наһаа интэриэһиргиибит уонна отзывтары кэтэһэбит бэйэбит киинэ туһунан санааҕытын баһаалыста суруйаарыҥ. Уонна бу Никита Иннокентьевичка бу историческай парк аатыттан баһаалыста өйдөбүнньүк бэлэх туттарбытыгар көҥүллэҥ. Билигин киинэни холбуохтара.